Hnub no cab hma liab tuaj xob, ib tug nyob lawm pem no na, seb nrau zoo cas na. Cab los ke no na, seb puas nrau cas rau peb saib na. Nrau muaj raug na khub no na. Saib na, nrau seb cas na. Raug kiag tes na. Sib daig kub xwb na. Ob kub kiag. Daig tas li. Ub sim mas, ub sim, ub sim, ub sim mas. Ua yog, ua yog. Yeej kiag no na, raug muaj ceem kawg na, muaj yeej kiag na. Txawj tas zog li na, tsis nrau xwb. Nrau lawm ces txaus ntshai tas npaum no ntag. Ntog kiag ntag na. Heev tiag tiag. Nrau lawm ces txaus ntshai npaum no na. Heev tiag tiag. Tiag tiag. Yeej kiag na.